Reang time 20, 26 no ya 28 tano mani, nora atta phano rwglak chwng. Phaidi norok sini yang election campaign o manjak di, ang to norok nai tongnai, norok biyang time Bisramganj area o norok muitu narwk di Bisramganj area. O je joto bisi tongmani, nong sai rwkha noita bisi tong sini, 10ta bisi kao, o bisi o tini chini media friend rokno belai hambai. Tini o kwchangko ang aswk din wngkha media rogo kok sajakya tongmani tini miyani je Takarjolani je humki domki rwmani BJP rok Bipin Debbarma tei bini logi tongo, bini je logi samung khainai rok, chini borom gwnang o Tribal Union Minister Bikash Debbarma, bono bo ang rak dama khlaio. Nokno je sob tok bukur khungna hama rok, aborokno bad khlai di. Ang norok tamo sotorko khlaio. Sinmo kaisa Bisramganj. Chwng haphano chwng santi sringkhola tongo. Chini Bisramganj area o noita 10ta bisi tongo. O bisini bising Ramnagar hinwi khwnao norok. Ramnagar bisio ang tongo. Norok jodi no naina muchung kha hwnkhe soise bukur khuklaina hwnkha hwnkhe chwngno nokno bukur khungnai. Chwng to bukur khurya. Chwng borokni bukur khungnai Bipin, nwng thik khe tongdi kintu. Norokno bahut jaga no kok samani mono sob rak dama khlai di rong. Wngya khe nono chwng direct pen khulugwi nai, bokhorok simi pore yakung jora bukur khuk khiklai rwnai. Ang mo Ramnagar bisini wngwi sao. Phiya ba kono dini phano bul sulwi siyang phai humki dumki nani abar hwno bad khlai di. Tini tei kaisa ma sao bini bung hwnkhe Mirza Kathaliani. Bo jesa atha phatar kok sai tongmani, bini je kok nangya sai tongmani, bo sango saka kaisa tamo hwnwi Roman script bo gonji chumjak English bai. Bini gonji o khoroksa sambadik swngkha, nini aro swijak tongmani hala English bai, masa bo tamo hwn mo Roman script ani sa. Bono bo sai rak dama khlaio, yang rogo kunu munu usta kuita sok paithwng. Bini a mwkhang jama khe, asto bo chasui chamani, pura khengklai rwno bono. Bini mwkhang naidi, ma bare ang pun chagwi tongjak, 2028 tangnani hwnwi, abo hai bini mwkhang rajak kintu. Khotoi ongkhotwi ongkhotwi, nwng bo sabdan wngdi kintu. Nong nai sob kok rajniti twi kok salaimani, chwng rajniti khlaiya. Chwng dophani bagwi samung khlaio kintu. Chwng ta phano dophani bagwi samung khlaio, generation bagwi kok sao. Norok thaisa phano Tiprasani bagwi kok saya. Phiya ba nokno kok sao. O election 2026 no ya 28 tano mani, nora atta phano rwglak chwng. Phaidi norok sini yang election campaign o manjak di. Ang to norok nai tongnai. Norok biyang time Bisramganj area o norok muitu narwk di Bisramganj area. O je joto bisi tongmani, nong sai rwkha noita bisi tong sini, 10ta bisi kao, o bisi o